Hei! Hua liliu! Hei, oi, oi! ʻOi, hua liliu tau hua he ko e ʻAlo Taki Moana. ʻOku ou fakamalumalu atu ʻi he talamalu ʻo e fonua, lotu pea mo e ako, kae ʻomai e faingamālie ko eni ke kamata ai ʻa ʻetau fuofua public lecture, ʻa e Loʻau pe ko e malanga fakaako. ʻA ia ʻoku ou kamata atu ia ʻe au, pea mou meʻa mai houʻeiki mo hotau kāinga ki heʻetau kaveinga, ko e fata ʻa e tamaʻimata ʻo e meʻa tū faiva. Ko e meʻa tū faiva ko e foʻi faka-Tonga ia ki he art. Ki he art, ʻikai ke ʻi ai haʻatau faka-Tonga ki ai, ʻoku tau vahevahe tolu pē ko e nimameaʻa, tufunga pea mo e faiva, ka ʻoku fakatahaʻi ia heni ʻo ngāueʻaki e foʻi lea pē taha ko e meʻa tū faiva. Ofi ʻaupito ha meʻa tū paki. Kae kehe, ko e art ia ʻi heʻeku ngāueʻaki ʻi he lea ko eni ʻoku ou fai. ʻOku ou muimui atu pē ki he ngaahi ngāue lahi kuo fai he malaʻe ako, pea pehē ki he tala e fonua ʻi he laulau senituli, tatau pē he tala e fonua pea mo e malaʻe ako, pea ko ʻeku tānaki pē eni ki ai, ʻoku ou fuofua fai eni e talanoa ko eni ki he Loʻau pea pehē ki he fonua. Kae kehe, ʻikai te u toe fakalōloa, te u ngaʻunu leva, te u kiʻi afe hala pālavi mai hē ki he kamataʻanga, ki he huluhulu, talateu ʻo e fakakaukau pea mo e kakano ʻo aʻu ki he aofangatuku ʻo ʻeku lea. Kae tuku mai ke tau kiʻi hiki ki ai. Ko e mou meʻa mai ki he, ko e tuʻu ena ʻa e mape ʻo Moana, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito pē ke fai ha vakai ki ai, mou vakai mai ki Tonga, ki heʻetau tuʻu, pea ʻi heʻetau tuʻu ki he tafaʻaki fakanoate ʻo tau ʻalu ai ki he tafaʻaki fakahihifo, tau ʻalu atu ai ki ʻĒsia mo ʻAositelēlia, pea pehē ki Maikilonisia, pea tau ʻalu hifo ki lalo ki Aotearoa, ʻi he tafaʻaki fakatonga hihifo, pea tau ʻalu ʻi he tafaʻaki fakahahake, tau ʻalu atu ai ki Tahiti, pea tau fai atu ai ki Easter Island, pea kapau te tau ʻalu hangatonu ki he noate, hangē ko hoʻomou meʻa mai ki ai, tau ʻalu ai ki Vaihi, ki Hauaiʻi, tau ʻalu atu ai ʻi he laine ʻekueta. Ka ko e ʻoatu ʻa e fakakaukau ko eni, ʻa e mape ko eni mo e fakakaukau, ke mou meʻa mai pē ki ai ki he fuʻu tahi lahi ʻo Moana ʻoku tau ʻi ai, pea mo e anga ʻa ʻetau tuʻu, pea mo e ngaahi tukuakiʻi ʻo pehē naʻe fai mai ʻa e nofoʻi mai mei tuʻa, mo e nofoʻi pē ʻi loto ʻa Tonga. Kae kehe mou meʻa mai ki ai. Pehē ko Melanisia naʻe ʻuluaki ʻi ai pē ia, pea ʻoku pehē ʻi he tala fakasaienisi naʻe ʻi ai e kuonga, ʻi he lau miliona taʻu naʻe pipiki pē ʻa Melanisia ki ʻAositelēlia. Pea fepipikiʻaki e ngaahi konitinēniti. He ko ʻetau ʻalu ko ē ki ʻolunga ki Hauaiʻi, ʻoku tau ʻalu atu ai ki ʻAmelika, ʻoku tau ʻalu ai ki he noate ʻo ʻAmelika pea mo e saute. ʻOku ʻi ai e ngaahi tala ki ai ki heʻetau fetuʻutaki, ko ʻetau ʻalu ki ʻĒsia, ʻoku ʻi ai e ngaahi tala ki ai ki hono nofoʻi mo ʻetau fetuʻutaki, pea ʻoku tau ʻalu pē ʻo ʻalu atu ai ki he ngaahi fonua mamaʻo atu. Kae kehe, ko e mahuʻinga ia ʻo e kiʻi mape ko eni, pea kapau ʻe toe fiemaʻu te u foki mai pē ki ai he ʻoku mahuʻinga. Kae tuku mai ke tau hoko atu ʻa ʻetau talanoa. ʻAlu mou meʻa mai ki hena, ko ʻetau kaveinga pē ena, pea ko e fakatonga ʻo e arts, ko e meʻa tuʻu faiva, hangē naʻa ku lave ki ai, fata ʻo e tamaʻimata, ʻa e tamaʻimata ʻo e meʻa tuʻu faiva. Pea te tau talanoa ʻi he tufunga. ʻA ia ko e nima meʻa, ko e faiva mo e tufunga. Te tau kamata he tufunga, pea ʻikai ke tau lava ʻosiki ka te u ʻoatu pē ʻa e ngaahi vaʻavaʻa ʻo e tufunga naʻe mapuna mai ʻi heʻetau tukuʻau mai. ʻOku ou vahevahe ʻa e konga ʻo e tufunga, ko e tufunga, ʻoku ou vahevahe ia ki he ngaahi konga ko eni ʻe ono ʻi hotau hisitōlia mo hotau tala, ʻa ia ko ē ʻoku malava ke maʻu mai. Kae tuku mai ke u fai ha lave ki heni. Ko e kuonga ʻuluaki ʻoku ou ui ko e kuonga tufunga vaka, pe ko e hunuki, ʻa ia ko ʻeku ʻuhinga ia ki he fale hunuki, pe ko ʻeku ʻuhinga ki he vaka, ka faʻahinga fōtunga pē ʻo e vaka. ʻOku ou vakai ki ai ko e fuofua kau ia ʻi he fuofua tufunga naʻe mapuna mai mei he moʻui ʻa ʻetau nofoʻi, pe ko ʻetau nofo mai ki Tahi Moana, ki Moana, ko e tufunga vaka mo e hunuki pe fale hunuki, ko e ʻuluaki fale ia. Naʻe hunuki pē ʻo hangē ha kiʻi tēniti te u toki hanga ʻo fakaʻasi atu eni, naʻe mahuʻinga. Pea ʻoku ou fakafuofua ia ki he taʻu 8000 kimuʻa ʻia Kalaisi, ʻo fai fononga mai ai ʻa e foʻi tufunga ko ia, ʻo aʻu mai ki he taʻu 2000 kimuʻa pē ʻia Kalaisi, ē, ko e kuonga ia ko eni, ʻoku ou hanga pē ʻo fakaʻilongaʻi ko e kuonga tufunga ʻuluaki. Ko e tufunga, ʻoku kiate au, ʻoku ʻuhinga ia ki he ngaahi meʻa ʻoku langa ʻe he nima ʻo e tangata, ngaahi langa lalahi. Ko e tufunga fale, ko e tufunga vaka, tufunga kalia. Ko ʻenau ngaahi mei ha meʻa mate pe ko e ngaahi nāunau fakamatelie mei he ʻātakai pe ko ʻetau hanga faʻu, ē? ʻOku ui ia ko e tufunga. Pe ko ʻetau tufungaʻi ha foʻi moʻunga, ē? Ko e ngaahi meʻa mate, ʻa ia ko e tufunga ia ʻi heʻene ʻuhinga ko eni. Pea ko e faiva, ko e ngaahi meʻa ʻoku fakatupu ʻe hotau sino, mei ke ʻi heʻene fengāueʻaki, ʻi heʻene fakatupu mei he sino ʻo ha tangata pe ko ha fefine ʻi he tafaʻaki ʻo e meʻa tuʻu faiva, pe ko ʻene hanga ʻo fakatupu. Pe ko ha meʻa ʻoku ne hanga fai ha faʻahinga faiva ki ai ka ʻoku fekauʻaki mo e monumanu. ʻA ia ko e monumanu mo e tangata ʻe malava ke ngāueʻaki ki ai e foʻi lea faiva. Pea ko e tufunga ki he meʻa mate, ngaahi meʻa lalahi, pea ko e nima meʻa ko e fanga kiʻi fakamomomomoiki ia ʻa e ngāue ʻa e tangata ki ha meʻa mate pē mo ia ka ko hono fehangahangai ʻi he fōtunga mo e lalahi ʻa e tufunga. Ka tau foki mai ki he tufunga. Ko e kuonga hono ua, ʻoku ou hanga ʻo taukaveʻi, ko e kuonga tufunga kuloʻumea. Pea ʻoku fakafuofua heni ki he taʻu 2000 kimuʻa ʻia Kalaisi, ʻo haʻu ki he kuonga ʻo Kalaisi. Ko e taʻu Noa, ʻoku ʻi ai pē ko e Noa kākā, ē, kuonga ʻo Kalaisi. ʻA ia ko e kuonga ia ʻo e kuloʻumea. Tau faʻa ngāueʻaki pē foki ʻa e Lapita, ʻa e foʻi hingoa ko ia ka ʻoku ou saiʻia ange ʻi he kuloʻumea he ko ʻetau hingoa faka-Tonga. Lapita ē ko e fakahingoa ia ki he feituʻu ia ʻe he kau ʻākeolosia ia ʻi Melanisia, ka ko ʻetau foʻi lea ko e kuloʻumea. ʻA ia ʻoku ou ui e kuonga ua naʻe fai ai e tufunga ʻa ʻetau fanga kui ko e tufunga kuloʻumea, ē, pea ko e ngaohi mei he ʻumea, ko ʻetau ui ia ko e kuloʻumea. Ko e kuonga hono tolu, ko e kuonga tufunga ʻotusia. Pea ʻoku ou fakafuofua ki he tāʻiva naʻe ʻalu ai ke lahi ʻa e kuonga tufunga ʻotusia, ko e mei he kuonga ʻo Kalaisi, manatuʻi ʻoku ou fakafuofua pē eni fakalūkufua in general. Kuonga ʻo Kalaisi ki he 1000 kimui ʻia Kalaisi, ē, pe ko e senituli 10. Mou fanongo ai, ko e kuonga ia ʻoku ou pehē naʻe kamata ai hono fakalakalakaʻi ʻa e tufunga ʻotusia, ē, ko e foʻi tufunga ia ʻe taha ko e meʻa mate ʻa e ʻotusia, ē, ʻa e sia. Ko e fā, ko e kuonga tufunga tā maka, pea ʻoku ou fakafuofua ia mei he 1000 ʻo e taʻu kimui ʻa Kalaisi ki he 1700, ʻē, ʻa ia ko e senituli, ki he 17, ki he 1700, pe ko e senituli 17 mo e 18, ʻē, ʻa ia mou meʻa mai ka ko e kuonga e tufunga tā maka naʻe toki kamata ai, ē. Pea te u toe lave pē ki ai. Ko e kuonga hono nima, ko e kuonga e tufunga ʻumea, pea ʻoku ou fakafuofua ia mei he senituli 17, 18, ʻi he tūʻuta mai ʻa e kau papālangi mo e kau misinale ki he 1970, ko e kuonga ia ʻo Tonga ʻi he tufunga ʻumea. Mālohi, lahi pē ngaahi tufunga kehe, ka ko e meʻa ia ʻi he anga ʻeku sio ki heʻene fakalakalaka ʻa e tufunga. Pea ʻi he ono leva, mou meʻa mai ki ai ko e kuonga ʻo e tufunga fetuʻutaki. Ē, ʻa ia ko e kuonga ia ʻo e ʻinitaneti, mo e kamata mai he 1970 ʻo haʻu ai ki he 2022, ʻo e information, ē, pea mo e technology, ʻa ia ko e anga ia ʻeku vakai ki ai, ʻi heʻeku fokotuʻutuʻu e ngaahi kuonga lalahi ʻo e tufunga, ʻe toe haʻu ʻeku ngaahi lea ki ai ʻamui ange, ka ko ʻeku toʻotoʻo meʻa lalahi mai pē ke tau ʻuluaki huluʻi e tufunga e ngaahi kuonga mahuʻinga ʻo Tonga, pea te tau toki haʻu leva ʻo talanoa ʻi he fata ko e konga fakaʻosi ia ʻo ʻeku public lecture ko eni pe ko ʻeku malanga fakaako ko eni. Tau hoko atu. Tau haʻu ki he kuonga ʻuluaki, ko e kuonga tufunga vaka mo e hunuki, ē, ko e fale hunuki, ē. Tau kiʻi ʻalu pē ke, ʻoku ou fiemaʻu ke hanga ʻo fakaʻasi atu e fale hunuki ke mou meʻa mai ki ai. Ka tau toki, ko e fale hunuki ena, ē. Ko e fale hunuki, ko e fale ʻoku pehē ko e ʻuluaki kamata ia. Ka tau toe foki pē ki he, ʻoku ou kiʻi fakaʻasi atu pē ke mou meʻa mai ki ai ki heʻeku ʻuhinga ki he kuonga tufunga vaka, ka tau pehē ko e hā faʻahinga e vaka, tafaʻanga pe ko e kalia mai ki mui, ē. Mo e, ko e kuonga ena, ko e 8000 kimuʻa ʻia Kalaisi ki he 2000 kimuʻa pē ʻia Kalaisi. ʻA ia ko e 2000 ko ē kimuʻa ʻia Kalaisi ʻa ena ʻoku ʻasi, ki heʻetau haʻu ki he ʻaho ni ko e meimei ko e taʻu ia ʻe 4000, ē? ʻEtau haʻu mei he 2000 ko ena kimuʻa. ʻA ia ko e, te mou fehuʻi mai leva, ka ko e meʻa naʻe toki nofoʻi mai ʻa Tonga ʻi he 2000 kimuʻa ʻia Kalaisi pe ko e 4000 taʻu mei he kuonga ko ē meia tautolu. Ko ʻeku talanoa ena ʻaʻaku ki he fakalūkufua ʻo e Pasifiki, ʻo tau kau ai pē. ʻA ia ko e kuonga tufunga vaka mo e fale hunuki, ʻoku meimei fakamamafa ʻeku talanoa ko eni ki heʻetau fanga kui pea mei Melanisia, ʻa ia naʻe ʻi ai ʻa e niʻihi ʻa nautolu ʻi he femaliʻaki mo e fefolauʻaki naʻa tau tupu mai mei ai, tautautefito ki Viti pe ko Fisi. Ē, ʻa ia ko ʻeku ʻuhinga ia ʻeku talanoa ko ena. ʻA ia ko e kuonga tufunga vaka hunuki ʻoku tau talanoa ai ki Pulotu, ʻa ia ko Viti mo Melanisia. Ē, mahino pē. Ko e tufunga nimameaʻa, ʻa ia naʻe ʻosi ʻi ai e tā valivali ai mo e tā kupesi. Ē? ʻA ia ko e ongo tufunga ia. Tufunga pea toe nimameaʻa, ʻoku ou sio pē ki ai ʻa e tā valivali mo e tā kupesi. Naʻe ʻosi kamata mai ʻi heʻeku vakai ia ʻi he kuonga ko eni, ʻa e tufunga nimameaʻa, tā valivali mo e tā kupesi, ka ʻi he faʻahinga fōtunga. ʻE toki ʻi ai ʻeku ngaahi public lecture kehe te u ʻalu ke u fakaikiiki e meʻa ko ē. Pea ʻoku ou taukaveʻi naʻe ʻosi kamata mai mo e faiva ko e tangilaulau, ko e hiva, ko e nafa mo e meʻa mimiha ʻi he kuonga ko eni. ʻA ia naʻe mei nofo, ʻoku mei nofo leva ʻeku talanoa ʻi Melanisia. He ko ia naʻe ʻosi ʻi ai e kakai ai, naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Kae tuku mai ke tau hoko atu ki he kuonga ua. Ko e kuonga ua, ko e kuonga tufunga kuloʻumea, ē, ʻoku ou fakafuofua mei he 2000 kimuʻa ʻia Kalaisi ki he kuonga ʻo Kalaisi. ʻA ia ko e 2000 ia, ko e 4000 ia, mei he 2000 kimuʻa ʻia Kalaisi ʻo lau mai kia tautolu he kuonga ni, ko e fakafuofua ko e taʻu ʻe 2000. Ko e manatuʻi ko e ʻū fakafuofua ē. ʻA ia ko e kuonga tufunga kuloʻumea, ʻa ia ʻoku pehē ko e kuonga eni, foʻi vahaʻa, tā ʻi vaha ko ē naʻe fai ai e ngaohi kuloʻumea, Pea ko ʻene fekauʻaki ai mo e pehē ko e kakai naʻe ō mai mei ʻĒsia ʻo nau fou mai, ka tau toe foki ki ai, ko e nau fou mai mei ʻolunga ʻi ʻĒsia, ʻo nau hifo mai ai ʻi feituʻu Papua Niukini, ʻo nau haʻu ai ʻi feituʻu Maikaronisia, ko e anga ia ʻa e tala ʻa e kau fakatotolo fakasaienisi, ē, ka tau toe foki mai ki heʻetau kuonga hono ua. Ko e kuonga Kuloʻumea, ʻa ia ko e tufunga nimamea, ko e tā valivali mo e kupesi naʻe ʻosi fai ia. ʻAsi mahino ia ʻi he Kuloʻumea. Ko e lahi ʻaupito e maʻu e Kuloʻumea ia. Naʻa ku kau au ia fakatotolo ai, ʻi he ako ʻUnivēsitā Tenisi. Mau fakatotolo fakaʻākeolosia, ko ʻemau tokoni ki he tama faiako ko Doctor Spennemann. ʻAlu ʻo fai ʻene ako toketā. Ka ko e lave, ʻa ia ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ou pehē ko e ngaahi tufunga ia naʻe ʻosi tupu he ngaahi kuonga ko eni. Tufunga nimamea ʻa e Kuloʻumea, ko e hoko ake, pea ko e talanoa eni ia ki Pulotu mo Moana. Ē? Ko e ʻuhinga ʻoku ou ʻomai ʻa Pulotu, ē, ko Pulotu ia ʻoku ʻasi maʻu pē ia kimuʻa ʻaupito ia ʻi heʻetau tala fananga ʻo e kamataʻanga mo ʻetau tupuʻanga. Pea ko Moana ia, ʻa ia ko Pulotu mo Moana, pea ko Moana kiate au, ko maama, lolofonua mo langi. Te u toki ʻalu ki ha taimi kehe, ka ko e ngaahi vahevahe lalahi ia ʻo e māmani ʻo e kuonga ko eni, mo hono tala. Pea ʻi he kuonga ko eni ʻoku ou taukaveʻi pē naʻe ʻosi ʻi ai e faiva, ko e tangilaulau, ko e hiva, ko e nafa mo e meʻa ifi, ē, faʻahinga hiva pē 2000 pē ʻi he tangilaulau. Kae kehe ko e tefito e ngaahi meʻa ko eni ʻi he feituʻu ko e Melanisia, pe ko e feituʻu ia ko e ʻoku tau ui pea naʻe ui ko Pulotu ʻo fai atu ʻi Fisi ʻi he tafaʻaki ko ia. Ka ko Moana ko tautolu ia, ē, ko maama mo lolo. ʻA ia ko e kuonga ia ko eni, ko e kuonga naʻe fai ai e fefolauʻaki, kuonga naʻe pehē naʻa nau hifo mai ai mei ʻĒsia, kuonga naʻa nau pehē naʻa nau ō mai ai ʻo fai ʻa e fefolauʻaki mo nofoʻi mai ʻo ō mai ki Tonga mo Haʻamoa, nau ō mai ʻo hū mai pē mei Fisi, pea naʻa nau ʻomi ai e meʻa lahi mei Pulotu pe ko Fisi, pe ko Viti, ʻa ia ʻoku ʻasi pē heʻetau ngaahi tala ko e ʻū meʻa lahi, ko e ʻū meʻa naʻe ʻomai mei Pulotu, ko Pulotu eni, ē. Ka tau hoko atu ki he kuonga hono tolu, he ʻoku ʻalu pē ʻa ʻetau taimi. ʻIo, ko eni ʻoku mou meʻa mai pē ki ai ki heʻetau kuonga ko eni, ko e kuonga tolu eni, ko e kuonga tufunga ʻotusia. ʻOku fakafuofua mei he kuonga ʻo Kalaisi ki he 1000 kimui mai ʻa Kalaisi, ʻa ia ko e senituli 10 ia, ē? Tau lē toe fai pē talanoa ʻi Pulotu mo Moana, ko e taimi eni ʻoku kamata ke faʻu ai ʻetau sivilaise, ʻa e kuonga tufunga ʻotusia, ko e anga ia ko ʻetau fuofua fakanofonofo. Ē, tau haʻu mei he fale hunuki, ka tau nofo pē he matātahi. ʻO tau kamata leva ke tau ngaʻunu ki loto fonua, kamata leva ke tau faʻu ʻotusia, pe ko ʻetau tufunga, pe ko ʻetau langa ʻotusia. Ē? Ka ko e tala ai pē ʻo Pulotu mo Moana, ʻa ia ko Moana, ko tautolu ia. Ē, ko tautolu tau ngāueʻaki ʻe he kau Polinisia e lea Moana lahi taha. Tufunga ʻotusia mo nofoʻi ʻa e fonua, tau ngaʻunu mei he matātahi, lahi e ngaahi fakatotolo naʻe fakamoʻoni ki ai e kau ʻākeolosia, naʻa mau fakamoʻoni ki ai ʻemau fakatotolo. Pea ʻoku ʻilonga pē ʻi hotau ngaahi tala mo e nofoʻi. Tau ngaʻunu mei tau pehē pē ko Fangaʻuta mo Fangakakau ʻi Tongatapu, he matātahi, tau ngaʻunu mei Haʻateiho, ko e kau nofo ko ia Vaini, ē, Nukuleka, tau ngaʻunu ki loto fonua, ko e kuonga eni. Kuonga ia e tufunga ʻotusia ʻi heʻeku fakafuofua. Pea ko e talanoa ko eni ko e ngaahi fakamoʻoni ako lahi ki ai mo e ngaahi fakamoʻoni e tala e fonua, ʻikai ke u toe ʻalu fakaikiiki ki ai. Ē, kapau te mou toki fehuʻi mai, te tau talanoa ki ai. Ko e leva e tufunga fale mo e tufunga nimameaʻa lalava. Ko e kuonga eni ko ē ʻo e ʻotusia, ko e kuonga ia e fakalakalaka e tufunga fale, tau haʻu mei he fale hunuki, tau langa mai ke ko e hū mai fale fakafisi, fale fakamanuka, ē. Pea naʻe kamata leva ai ʻi heʻetau haʻu ki he kuonga ʻa e Tuʻi Tonga, kamata mai ʻa hono fakavaʻe ʻo e kupesi, hoko mai pē tā valivali kupesi mo, kae kamata mai ai. He ko ʻene ʻalu pē ke fakalakalaka e fale, fakalakalaka e tufunga fefolauʻaki, ʻa ʻene mālohi mai e tufunga, fakalakalaka e tufunga kalia, ʻoku ʻalu fakataha ai pē, pea mo e lalava. Pea ko e lalava, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e ngāueʻaki ʻa e haʻi kafa. Haʻi kafa, ka ko e lalava, ko ʻene haʻu ko ē ke tau talanoa lalava, naʻe toki mapuna ʻaupito mai ia he kuonga e Tuʻi Tonga, he ko e lalava ia ko e foʻi tufunga pē ia ʻa e Tuʻi Tonga. Ka ko ʻetau kamata mai, ko ʻetau ngāueʻaki e haʻi kafa, nē? ʻA ia ko e, naʻe kamata mai pē ia ʻi heʻetau kamata ʻa e ʻotusia, mo e kamata e fale, pea ʻi he anga ʻa ʻeku vakai, ē. Ka mai pē tufunga nima meʻa, mo e tā valivali ange ko e kupesi, haʻu ai pē ko e ngaahi tufunga ko eni, pea haʻu ai mo e faiva, ʻoku ou fakakau mai pē faiva, ko e ʻa e tangilaulau, mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ia ka ʻoku nau haʻu fakataha pē, ka ko e fakamamafa he tufunga, ē. Tau haʻu ki he kuonga hono fā, kuonga tufunga tā maka. ʻA ia ko e 1000 ia e taʻu kimuʻa Kalaisi ke tau haʻu ai ki he 1700 pe ko e senituli 17, 18. Ko e kuonga eni naʻe kamata ai ʻa ʻeku vakai ki he fakalakalaka e tā maka. Kuonga pē ko eni pe kimuʻa ai he kuonga e kau Tangaloa mo e kau Maui naʻe kamata ke nau fai e tā maka, ka ko ʻenau faʻahinga fōtunga tā maka naʻa nau tā maka pē. Nau pē ʻo tā maka pē ʻi he ngaahi maka pē ʻi natula ʻoku nau tuʻu ai ʻo tā pē ai. ʻIkai ke fetukutuku ia ke toe fakasanisani ange ki ha feituʻu. Ē? Ke hangē ko hono tufunga ʻe Haʻamonga ko e ʻotu langi, ʻikai. Ko e tufunga ko ē kau Maui, ko e fuofua tufunga tā maka ia. Pea ʻoku ou fakafuofua, naʻe kamata mai ai kimuʻa ʻi he 1000 ko eni ʻi he kuonga e tufunga tā maka. Ka ko hono fakaʻilonga e tufunga tā maka mahino, ko e 1000 ko eni ki he 1700. Ka kimuʻa ai ko ʻeku vakai ia ki he tufunga tā maka tefito ki he kau Maui. Ko e kumete ʻa Maui ʻi Felemea, ē, mo ʻi he talanoa ki Felemea mo ʻUiha, ko e ngaahi maka pē ʻi natula naʻe kamata fai ki ai pehē naʻe ngāue ki ai kau Maui ʻo tuʻu pē ai. Ē, ko e topovaʻe ʻo Maui pea mo e matalanga ʻa Maui, ngaahi maka fakanatula pē kehe ia mei he kuonga ko eni ʻa e kamata ke tau ngaʻunu, ko e tā maka naʻe fuofua ʻasi mai he kuonga ko eni ko e feituʻu ko ʻApuanea ʻi he haʻu mei Haveluliku, haʻu mei Fātumu, ʻi he tafaʻaki toʻohema ʻo e haʻu mei Fātumu ʻo Haveluliku, ʻoku ʻi ai ʻa e ʻapi ko eni ko ʻApuanea. Fakahingoa pē ki he Tuʻi Tonga ko ʻApuanea, Tuʻi Tonga hono valu, ʻa ia ko e ʻeiki ia Tuʻi Tonga, ko e ʻeiki ia ʻa ʻAfulunga, pea ko ʻAfulunga ko e ʻeiki ia ʻa Tuʻi Tonga 10. Tuʻi Tonga hiva ʻa ʻAfulunga, ka ko ʻApuanea ʻene ʻeiki, ka ko ʻAfulunga ko e ʻeiki ia ʻa e Tuʻi Tonga 10 ʻa Momo. ʻA eni ʻoku pehē naʻe toe matala mai ai ʻa e tufunga maka, ka naʻe kamata pē kimuʻa, hangē ko ʻeku lave. Pea naʻe hokohoko mai pē ngaahi meʻa ko e ngaahi tala ko eni, ngaahi tala mahuʻinga ko eni e kuonga e tufunga maka, ʻene fekauʻaki mo Pulotu mo Moana, ʻa ia ko Maama, Lolofonua mo Langi, tufunga tā maka mo e puleʻanga hau, ē. Haʻu fakataha eni mo e mapuna e Tuʻi Tonga, mapuna e puleʻanga hau, ʻi hono tufungaʻi, ʻo kau fakataha mai pea mo hono toe tufungaʻi ʻo e ngaahi kalia. Haʻu fakataha ai pē pea mo e tufunga fale mo e kalia, ʻa eni ʻoku ʻasi atu mo e lalava. Ē, kamata mai ai. Toki mahino ʻaupito e lalava naʻe haʻi kafa pē. Kae mahino mai lalava he ko e foʻi tufunga ia e Tuʻi Tonga ʻo e puleʻanga hau ʻi he kuonga tufunga tā maka. Tā maka, ʻalu fakataha ia mo e faʻu kalia, hoko mai ai ʻotusia mo e tufunga fale, tau fakalaka mai ia ki he ngaahi fale ko e Fakamanuka, tefito ki he Fakamanuka mo e Fale Fisi. Tau haʻu leva ki he tufunga nima meʻa tā valivali mo e kupesi hokohoko mai pē, ʻasi ai e ngatu, ʻasi e ngaahi meʻa kehekehe ʻo e nima meʻa ko e fala. ʻIkai ke u toe fakaikiiki ki ai, ʻe toki ʻalu ki ai ʻeku talanoa. Toe kau mai mo e ngaahi faiva ko ena ʻi he kuonga hono fā. Ē? Ka tau haʻu leva ai ki he kuonga fakaʻosi, ko e kuonga hono nima mo e ono, ko e kuonga tufunga ukamea, kuonga eni ʻe hū mai e kau papālangi, naʻa ku lave ki ai, pea ko e taʻu eni. Pea tau aʻu mai eni ko e kuonga eni tufunga fetuʻutaki eni, ʻoku tau ʻi ai. 1970 ki he 2022 eni ʻoku tau ʻi ai. Kae tuku mai ke tau hoko atu. ʻOku ou fiemaʻu ke tau kiʻi ngaʻunu mai ki he fata, ē. Ke u fai haku lave ki ai, ko hono mou meʻa mai ki ai. Ko e hā e ʻuhinga ʻo e lea fata, ē? Ko e fata eni, ko hono ngaahi ʻuhinga eni, pea te u feinga ke ʻoatu hano fakamoʻoni pe ko hano poupou. Ko e hā e ʻuhinga e lea ko e fata, ko e ngaahi ʻuhinga eni ʻo e fata kiate au mei he tala e fonua mo hotau hisitōlia, pea mo ʻetau tukuʻau mai mei heʻetau tufunga, mo ʻetau faiva, mo ʻetau nima meʻa. Ke fua, ē? Ko e fata, ko e fakakaukau, pe ko e lea ko eni ke tau hanga fua ha faʻahinga meʻa. Ē? Ko ia ko e fata. Ko hono fua ki hotau uma, ko hono haʻamo, ko e fata. Ē? Pea te u toe lave ʻi heʻeku ʻoatu e ngaahi fakatātā ʻanai ange. Ke fakalāngilangiʻi. Ko e ʻuhinga ia ʻe taha e fata. Ke fakalāngilangiʻi. ʻUhinga ʻe taha ke maluʻi. Ko e fata ke maluʻi. Pea ko e fata ke tataki. Ko e fata ke fua. ʻOku malava ke ʻuhinga ke te fua ha meʻa. Tefito ki he fakakaukau ʻo e fata ha tangata. Ko e fakalāngilangiʻi. Ko hono maluʻi. Ko e fata, ko e fakakaukau ke ne hanga ʻo taki. Ka ha taha ʻoku fata pea ʻoku hangē ha meʻa ke ne hanga ʻo taki kitautolu ke tau muia ʻa e tokotaha ko ia, ʻa e ko e faʻahinga fakalāngilangi makehe. ʻOku hoko ia ko ʻetau hanga fua, ka ʻoku toe hoko pē ia ko e meʻafua ki heʻetau moʻui ʻa e fakakaukau ʻo e fata. Fakasōsiale, fakapolitikale, fakafika. Te u lave ki ai ʻanai. Pea toe malava pē ke tānaki mai mo ha ngaahi ʻuhinga. Kae tuku mai ke tau hoko. Ko e fata, ʻoku ou faʻahinga e fata. Ko e fata faliki. Pe ko hono fale ʻe taha ko e fata humu. Mou vakai mai ki he fale ko eni ki he fale hunuki. Ko e fale hunuki eni. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano fata ʻona ʻi ʻolunga. He ko e ʻuhinga ko hono natula ʻoku foʻi ʻato pē, pea ko e faliki, ko e fata ia, ʻoku fai ai ʻa e tangutu, pe ko e nofo. ʻOku ʻikai ke tuʻu e fata ia ke fua. Ko e tuʻu leva ʻa e fata ia he ʻuhinga ko eni ko e fata, ko e faliki, ko e fata, ko e meʻafua ia ʻoku ne hanga fua. Ko e fata, ko e meʻa ia ʻoku ʻi he kamata ko ena e fale hunuki, ʻoku ʻikai ko e fakakaukau ko ē, ʻo e ʻalu ko ē ʻa e fata ki he ngaahi ʻuhinga naʻa ku lave ki ai. Ko e ʻuhinga ia ʻi heʻene tukuʻau ko ē fakalakalaka ʻa e fakakaukau ʻo e fata. Ka ko ʻetau kamata ko ē mei he fuofua fale, ʻoku pehē ko e fuofua fale eni. Pea ʻoku pehē he ngaahi tala ʻe niʻihi ko e ʻomai eni, ko e fakakaukau ʻe taha, ko e pehē ko hono fulihi pē vaka ʻo fai ai e nofo pea naʻe maʻu ai e fakakaukau ki he fale hunuki, pe ko e ngāueʻaki, maʻu ai e fakakaukau hono fulihi fakafoʻifoʻi ʻa e meʻa ko e tala ki ai ʻo fananga ke fakafoʻifoʻi pea ʻi ai e fakakaukau ai hono fulihi e pōpao ʻo e fale. Hangē ha fale he taimi ʻoku fulihi e pōpao ʻo tau malu mei ai. ʻI ai e fakakaukau e malu. Ko eni ko e fale hunuki, ʻoku ʻi ai pē fakakaukau e malu. Ka ʻoku ʻikai ke kakato heni e ngaahi fakakaukau naʻa ku lave ki ai he toki maʻu ia he ʻalu ʻa e fakalakalaka ʻa e fale mei he fale hunuki, hono hiki e fata, mei lalo mei he fata faliki, pe ko e fata humu, te u lave ki he fata, ʻuhinga e fata humu. ʻUhinga ia ʻoku tuʻu pē fata ia ʻi lalo, ko e fata ē ʻoku tau tangutu ai, ʻa ia ko e faliki pe ko e fata ia. Pea ʻi hikiʻi leva e fata he ʻalu e fakalaka e fale, ʻi heʻene ʻalu ki he fale fakamanuka mo e fale Fisi, fale fakafisi. ʻO hikiʻi leva e fata ki ʻolunga, te u talanoa ki ai ʻanai. Ka ʻoku kei fai pē ha malu heni, ʻio. Pea ko e hā e fata humu? Ko e humu ko ʻetau foʻi lea ia ki he tapa tolu. Ko ʻetau lea ki he tapa fā, ki he square, ko e tapa fā pē. Ko ʻetau lea ki he tapa tolu, ʻoku tau ui ia ko e humu. Pea ʻoku toe ʻuhinga e humu ko e ika. Pea ʻoku toe ʻi ai hono vilohi ʻo e ika, pea vilohi mo e tapa tolu, ʻo ʻalu ʻo hoko ko e kupesi, pea ʻalu ki he vavā loa. ʻOtu kaveinga. Mou vakai mai ki heni ko e foʻi tapa tolu pē. Ko e tuʻu ʻo e fale hunuki ko e humu ia. Tapa tolu. Pea ko loto leva ko e fata ia ʻoku fai ai e tangutu. Ka ko e foʻi tapa tolu pē. Pea ko e meʻa ē ʻoku ui ko e humu. Tapa tolu ʻe ua ʻoku maʻu ai ʻa e tapa fā ʻe taha. ʻA ia naʻe hiki leva ko e foʻi ʻato pē eni ia. Ko e fale hunuki ko e ʻato pē ia, kae hikiʻi leva ʻa e fale hunuki ʻa hono ʻato ʻo ʻalu ki ʻolunga ʻo maʻu ai ʻa e fata ko ē ʻo e ʻaho ni. Pe ko e fata e fale fakamanuka mo e fale Fisi. Ka ko e humu, ko e tapa tolu ia. Pea ko e fale hunuki, naʻe kamata ʻaki ʻa e tapa tolu. Ka ko e humu, ko e tapa tolu, ko e tapa tolu ʻe ua ʻoku maʻu ai e tapa fā ʻe taha. ʻA ia ko e fata, ko e fakakaukau e fata, ko e tapa fā, ka ʻoku maʻu ia mei he tapa tolu ʻe ua, mei he humu ʻe ua. Humu ʻe ua tānaki ʻo maʻu ai e fata. Tapa tolu ʻe ua tānaki ʻo maʻu ai e tapa fā. Ko e fakakaukau fakatonga, fakafika fakatonga ia. Naʻe ʻikai ke fai ha ʻahi tikilī, lau tikilī, ʻikai, ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Naʻe fai ʻaki pē ʻa e lau tapa, mo e lau humu, mo e lau fata. Ka tau hoko atu. Ko ʻeku ʻoatu pē ʻaku ʻeku fakakaukau ki he ʻuhinga e tupu mai e fata ʻo tau kamata e fale hunuki. ʻAi ke u vakai ki he. Sai pē ʻetau taimi. Tau hoko mai ki he fakakaukau. So ko e fakakaukau ē ʻa ʻetau ngaʻunu mei he fale hunuki, ʻoku tau ngaʻunu leva e talanoa fata ki he fata tangata. Ē? Mou sio ki he haʻamo, ko e fakakaukau eni ʻo e fakalāngilangi, ʻo e tataki, ʻo e maluʻi, ʻo e fua, mo e hā fua, te ke tānaki ki ai. Ko e fakakaukau ʻo e fata. Pea ko e fata, ʻoku ne fakatupu mai ʻa e fale. ʻA mou fakatokangaʻi mai ʻa e foʻi fata ko eni. Ko ʻenau fata ko ē, ko ʻetau ngaʻunu ia mei he fale hunuki ki he fale fakamanuka. Pe ko e fale fakafisi. ʻOku ʻi ai leva hono ngaahi pou ʻona. Ko e fale hunuki ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano pou, ko e fata ʻoku ʻi he faliki. Ko eni kuo ʻalu e fata ia ʻo tekeʻi. Ko e ngaahi hingoa pē ena, ē? Ko e fata tangata, ko e haʻamo tangata, ko e kauala, ko e kaufata. Ka ko e kamata ia ke tau sio ki he fakakaukau e fata ʻoku makape hake mei he faliki, mei he fale hunuki. Pea ko e pou teke ē ʻi heʻetau talanoa he fale ʻo ʻalu ai ki he ʻato mo e tauʻolunga mo e hā fua pē ʻi ʻolunga. Ka ko ʻeku fiemaʻu pē ke ʻomi e fakakaukau ʻo e fata. Pea ko e fata ʻoku makatuʻunga ko e tamaʻimata ia ʻo ʻetau meʻa tuʻu faiva. Pea ʻikai ke ngata pē ai, ka ko e fata ko e makatuʻunga ia ʻo e fonua. Taha ia e ngaahi makatuʻunga e fonua. Toe ʻi ai pē foki ʻetau lea, ko ʻeku ʻomi pē ʻaku ia ʻa e fata, ʻa e fatafata. Ko ʻene meʻa ʻoku fai ko e maluʻi, ko ʻene ʻaofia ʻa hotau tōtōʻonga. Toe ʻi ai e manupuna ko e fata. ʻOku hanga pē ʻo kiʻi ʻomi mo fisi mai, ʻo kiʻi hoʻata mai ngaahi fakakaukau ʻo e fata ʻa hono mahuʻinga. Tau hoko atu. Ko e ʻū kupesi ʻi he kulo ʻumea, ko e kulo ʻumea ai. Ko e fata kupesi, ko e ʻū fata pē ia he kupesi. Ē? Ko e kulo ʻumea, kulo ʻumea ē naʻe maʻu ʻi Tonga. Ē? Ko e kongokonga ʻetau kulo ʻumea. Kamata mai ʻetau kulo ʻumea he ngaahi kuonga naʻa ku talanoa ki ai, naʻe kupesi, mahino ʻaupito e kupesi, pea haʻu ʻo mōlia atu e kupesi, pea haʻu pē ʻo mate e kulo ʻumea. Mate mai pē ʻo fakafuofua mai ʻene haʻu mai ki mui mai ʻa Kalaisi, ē? Neongo ko hono taimi ko ē naʻe mālohi ai ʻa ē naʻa ku ʻosi talanoa au ki ai. Ko e fata tangata ē, mou meʻa mai ki ai. Ko e faʻahinga pē fata ka ʻoku nau huʻunga pē ki he ʻū tefitoʻi fakakaukau tatau naʻa ku lave ki ai, ʻa e ʻuhinga ʻo e fata. Ko e fata faliki ē, ko e sia ē. Pea ʻoku malava ke tuʻu e fale ʻi ʻolunga, ʻa e fale Tonga. Ka ko e fata faliki, he ko e fakakaukau ʻo e fata faliki, pea ʻoku malava pē ke pou kapau ʻoku ʻosi hiki e fale ke fakamanuka mo e fale fakafisi. Ka ko e ʻuhinga pē fata faliki ʻi he funga e sia kapau ko e fale hunuki. Ka ko e sia fakatātā e sia, ko e fata pou. Ko e fata ē ʻo e Haʻamonga, ʻoku ʻi ai hono pou. Ko e fata ko ē ʻa e haʻamo ʻa e tangata, ko e fata tangata. Ko e fata faliki ʻoku makatuʻunga pē he faliki, ē? Ko e fata kupesi ē ia, ʻa e fata e kulo. Tau haʻu ki he fata ʻo e kalia, mou meʻa mai ki ai, ko e fata e kalia, ʻoku ui ko e fata toka, pe ko e hama, ē? He ʻoku ʻikai ke pou hono, ʻa e fata ko ē ʻo e kalia ka ʻoku tokoto e fata ʻi he toka ʻo e hama, ʻo e ongo hama. Ē? ʻA e foʻi telekanga, ē? ʻA ia ko ui pē ʻū fata pehē ʻoku hilifakia ʻi he toka, fata toka, ē? Pea ko e fata pou, ē? Mou vakai mai ki he foʻi tā ko ē, fakaʻofoʻofa ko e fata ē. Ko e fata ē, ko e pou ē. So ko e fale hunuki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai, ko e foʻi tapatolu pē mei ʻolunga ki lalo, pea ko e fata ia ʻoku tau tangutu pē ai. Ko ʻetau haʻu ko ē fakalakalaka e fale fakamanuka eni ʻoku hiki e fata ki ʻolunga. Ka ʻi ai hono pou, ē? Ko e fata pou ia. Ko e fata lalava ē, pe ko e fata kupesi, ko e fata eni, ʻa e foʻi kupesi ko eni, ʻi he lalava ia. Ē? Pea tau haʻu ki he ʻotu langi, ko e fata langi, pe ko e fata toka. He ko e fata ʻene tuʻu he langi ʻoku nau toka. ʻOku ʻikai ke fakapou ka ʻoku fakatoka. Ē? Hangē ko e fakakaukau ʻa e toka ʻa e fata ʻi he kalia. Ka ʻoku nau ʻuhinga tatau pē, nau meimei maʻu pē ngaahi ʻuhinga mo ha toe ʻuhinga te ke hanga ʻo fie tānaki mai ai ki he fata. Te ke lava tānaki mai ʻo aʻu ki he ngaahi ʻuhinga fakaefika. Ko e ngaahi fakatātā pē eni ʻoku ou fiemaʻu ke mahino ange ai ʻa e ʻuhinga ʻo e fata. Ē? Ke tau hoko atu, ē? Tau kiʻi haʻu ki hena, mou meʻa mai ki hena. Ko e tuʻu ena ʻa e Haʻamonga. ʻOku ou fie talanoa ki heni, ʻi he fakakaukau e fata. ʻOku ʻikai ke u fuʻu fiemaʻu heni ke u ʻalu ki ha toe ʻuhinga kehe ʻo e Haʻamonga, fakahisitōlia, ʻikai pe ko ha toe ngaahi tala makehe ki he vavā, ʻikai, te u toki ʻalu ki ai ʻi ha taimi kehe. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fiemaʻu ke u ʻomai heni ʻi he Haʻamonga heni, ke u hanga ʻo ʻomai e fakakaukau ʻo e fata. Mo e ʻū fakakaukau pē ia ki he foʻi faʻunga fakaʻākiteki ʻo e Haʻamonga. Tuku kehe ange ngaahi ʻuhinga, ʻoku Masilaʻa, ko e anga ia fakaʻuhinga e tama tuʻi, Tāufaʻāhau Tupou Fā, fakaʻapaʻapa ki ai ka ʻoku ou fiemaʻu pē ke u talanoa ki he fakakaukau ʻo e fata, ko e fakakaukau ʻo e tapafā. Ko e fata, ko e fakakaukau ʻo e tapafā ʻi he talanoa fakaefika. Ko e humu, ko e fakakaukau ʻo e tapatolu. Pea ʻoku ou fie talatalanoa pē ki ai mo e mahuʻinga ʻo e foʻi faʻunga fakaʻākiteka ʻi Haʻamonga. Mou meʻa mai ki he fakakaukau tatau. Ko e fakakaukau ʻo e fata ʻoku ʻi heni he Haʻamonga. Ko e pou fata ē. Mou vakai mai ki ai. Ko e tapatolu ʻe ua, ko e humu ʻe ua, ʻoku tāpuniʻi ʻaki e foʻi matapā. Maʻu ai e foʻi tapafā. ʻE hangē ko e talanoa naʻa ku fai, ko e humu ʻe ua maʻu ai ʻa e fata ʻe taha. Pe ko e tapatolu ʻe ua maʻu ai e tapafā ʻe taha. Ka mou fakatokangaʻi mai, ko e fata pou, ko e fata ko ē ʻoku ui ko e fata pou he ʻoku, ko e ongo pou ʻoku na hanga ʻo pukepuke, ē? ʻIkai ke ʻi ai haʻaku lave ki he Uasilaʻa he ʻuhinga ko eni, ko e toloa mo e humu, ko ʻolunga ko ē, ko e foʻi tapatolu ko ē, ʻa ia ʻoku pehē ʻoku ʻi ai e foʻi Uasilaʻa, ʻoku toe malava ʻi he talanoa ʻo e tukuʻau mai ʻa Haʻamonga, ko e foʻi humu, ē? Ko e humu ko ia, ʻoku tatau ia ki he humu ʻo e fakakaukau ʻo e humu ʻi he ʻOtu Kavenga mo e Vavaloa, mo e fakakaukau ʻo e toloa, ʻi he talanoa ki he humu ko eni. He ʻoku ne hanga ʻo fakaʻilongaʻi ʻa e talanoa ki he tāʻivaʻa mo e vaʻaʻitā ki he taimi. Pea ʻikai ke ngata pē ka ko e humu, ko e tapatolu, pe ko e humu, pe ko e kupesi ʻo e humu. Mataʻi-ika. Ko e mataʻi-ika ko hono taaʻi ʻoku tapatolu. ʻI hono tā fakakupesi. Fakakaukau tatau pē. Ko e humu ʻoku ou fakalea, ko e foʻi loko ia ʻa e Tuʻi Tonga. Ko e humu, ko e ʻolunga Haʻamoa, tuku kehe Haʻamonga, tuku kehe talanoa Uasilaʻa, ko e foʻi humu. Ko e foʻi Uasilaʻa ʻoku ʻulungaanga fakaehumu ʻa hono tā. Humu ʻi he ʻuhinga fakaevavaloa, fakaeʻotu kavenga. Humu he ʻuhinga fakaefika ʻo e Haʻamonga. Humu ʻe ua, maʻu ai e fata ʻe taha. Toe humu he ʻuhinga ʻe taha, ko e loko ia ʻo e Tuʻi Tonga. Te u ʻoatu e kiʻi fakatātā ko eni, ki he fakakaukau ko eni. Ko e ʻuhinga ia ko ē naʻe ui ai ko ē ko e tufunga lalava, ko e ʻi ai ʻa e humu. He ko e humu ko e loko ia mo e fata. Tufunga lalava. Naʻe ʻikai, pe ʻoku ʻikai ko e lea ia naʻe ʻai ki ha faʻahinga haʻi kafa pē. Naʻe ʻuhinga pē ia ki he tufunga ʻa e Tuʻi Tonga. Ko e tufunga lalava ia. Pea ʻoku ʻi ai e ongo foʻi ʻelemēniti mahuʻinga ʻe ua ʻi hono fai e meʻa ko e lalava. Ko e humu, pea mo e fata. Pea ko e humu, ko hono fuofua lalava ko ē ʻo e lalava ke kamata, ʻoku lalava ʻaki ʻa e foʻi humu ʻo fakamaʻu, ke toki ʻalu mei ai ʻa hono lalava ha faʻahinga kupesi pē ʻo aʻu ki he fata. Ko e feituʻu kotoa pē naʻe ʻi ai ʻa e fale ʻa e Tuʻi Tonga, mo ha fakaʻilonga pe ko e nofoʻanga pe ko e tufunga ʻa e Tuʻi Tonga, naʻe pau ke ʻi ai e fakaʻilonga ʻo e humu. He ko e humu ʻoku ne fanauʻi mai e fata. Ko e Haʻamonga, ko e foʻi tapafā. Ko e Haʻamonga, ko e foʻi fakaʻilonga e fata. ʻOku fanauʻi mai ia ʻi he tānaki ʻo e ngaahi humu. Pea ʻoku ʻi ai hono foʻi humu ʻi ʻolunga ʻa ia ko ē naʻe ʻiloa pe naʻe ui ko e Uasilaʻa, ka ko e foʻi fakakaukau e humu. Ko e Haʻamonga pē, ʻi hono ʻuhinga mo e fakakaukau fakaefata, mo e fakahumu, ʻoku fakanifo ʻa e haʻi ʻa e pou, pea mo e fata. Fata ʻi ʻolunga, fata. Pea mo e pou, pou fata, mo e fata pou. Ko ʻena fetaulaki, ʻoku na fetaulaki ʻaki e fakakaukau fakanifo. Pea ko e Haʻamonga pē. ʻI he ngaahi matapā pehē ni ʻoku tuʻu faka-trilithon. Ko e trilithon, ko e ongo fuʻu pou ʻe ua mo e fuʻu fata ʻe taha ʻi ʻolunga. Pea ko e kātoa ʻa e ngaahi trilithon ʻa māmani ʻoku tuʻu tauʻatāina pē, ʻoku ʻikai ke toe pipiki ki ha fale pē ko ē. Ko e Haʻamonga pē ʻoku fakanifo ʻi he fakakaukau fakaefata mo e fakaehumu. Ke tau hoko atu. Ko ʻene fekauʻaki ʻa eni ia mo e lotu ʻa e kakai Tonga. Ko ʻene fekauʻaki pea mo e Vavaloa, ka te u toki talanoa ki ai ʻi ha taimi kehe. Ke tau haʻu ē ki he kupesi fata ʻa e Tuʻi Tonga. Ko e foʻi fata ē. Ka ko hono hulu hifo mei he top elevation ko e anga e sio mei ʻolunga. Ko e foʻi tapafā pē mo e humu te tau lava sio ki ai. Ka ko e fakakaukau e fata. Ko e Stonehenge ʻa Pilitānia. Mou meʻa mai ki ai. Ko e ngaahi tuʻu ko ē. Hangē ko e kiʻi tuʻu tauʻatāina mai mei he toenga ko ē, tuʻu ko ē. ʻOku ʻikai ke fakanifo ia. Ko e fakakaukau mahuʻinga e fakanifo ʻi he talanoa ki he Haʻamonga. He ʻoku ʻi ai ʻa e tau makehe. Kapau ʻoku tonu ʻeku maʻu, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha trilithon ʻe fakanifo hangē ko ē. Mou sio mai ki he fakanifo ko ē. Kae fakanifo e ongo fuʻu pou. Fakanifo mo, ʻe maʻu mai e fakanifo ia mei heʻetau tufunga fale mo e tufunga kalia. Hanga pē tautolu ia ʻo ngāueʻaki ki ai. Ko e meʻa mālie. He ko e toenga ia ko ē ʻi māmani. Te ke ʻalu ʻo vakai holo ai. ʻE ngaahi Stonehenge ko ē. ʻOku ʻikai ha nifo ia. Ka tau hoko atu, mei taʻataʻalo mai ʻetau 19. Sio ko e ngaahi faʻahinga ē ʻo e langa ʻotu langi pe ʻoku ui ko e pilamita. Pe ko e step pilamita, ngaahi pilamita ko ē ʻoku mutu, ē. Kau ʻetau ʻotu langi he step pyramid, step pyramid, ē. Ko e ngaahi pilamita ko ē ʻoku lele hangatonu ʻo tōtao ki ʻolunga, ko e pilamita ia, ē. Ka ʻoku nau ngāueʻaki pē he pilamita kātoa, ka ko e ʻū pilamita mo e ʻū step pilamita, ē. Ka mou vakai mai ki he ʻū pilamita ko eni ʻi he ngaahi fonua, ko ē ʻi Iraq, ko ē ʻi ʻIsipite. Pilamita ʻi ʻIsipite, Kisa. Ē, ko ʻIsipite, pilamita ko ē. Ko Iran ē, ko e pilamita ʻe taha, ē. Iran, ko e ngaahi pilamita kehekehe, Mexico ē, Mexico. Cambodia pilamita ko ē, Indonesia ē. Ko e ngaahi pilamita ko eni ʻoku nau makatuʻunga kātoa he fakakaukau e fata. Mo e ngaahi ʻuhinga fakaʻasitolōnoma, mo e ngaahi ʻuhinga fakafika, ʻo toe makehe atu ai nautolu he ngaahi ʻuhinga ʻe niʻihi ka ʻoku nau haʻu pē ki he ʻuhinga ko ē, ko e hā e ʻuhinga e fata. Pea ko e ngaahi fonua kotoa ko eni ko ʻenau ngaahi kupesi ʻoku ʻasi ai e fata. He ko e ngaahi pilamita mo e ngaahi step pyramid ko ē kātoa ko eni makatuʻunga he fakakaukau e fata ʻi he tapafā mo e humu. Pea mo e hā fua e toe faʻahinga. Ka ʻoku ou toʻo e ongo foʻi fakakaukau mahuʻinga ko eni ʻo e tapafā, tapatolu, pe ko e fata mo e humu, ʻa ia ko ena kuo ʻosi lave ki ai. Ka mou meʻa mai ki he mahuʻinga ʻoku tau kau he lau, tau lau he kau. He ko e ngaahi fonua sivilaise motuʻa, nau talanoa he fata, nau talanoa he pilamita mo e step pilamita. Pea ʻoku ʻi ai ʻetau step pilamita. ʻOku ʻi ai ʻetau step pilamita. Pea ʻoku ʻi ai ʻa ʻetau pilamita. Pea ʻoku ʻi ai ʻetau trilithon. Ē? Mou vakai ki ai, tau toe foki mai ki he mahuʻinga e tukutuku laumea ʻetau fanga kui, mou vakai mai, ko ʻetau trilithon ē ko e Haʻamonga. ʻOku ʻilonga pē ngaahi fonua sivilaise motuʻa, fonua naʻe poto fakaʻatamai, fonua naʻe pule angahala. Ko ʻetau haʻu ē ki hotau ʻotu langi ē, naʻa tau kau he lao. Neongo ʻoku talanoa e kau ako ʻe niʻihi, nau talanoa nautolu ia ko e kuonga fakapoʻuli ʻo ʻetau kuonga muʻa, kimuʻa e hake mai Kalisitiane. Fakamolemole atu. Ko e anga ia e maʻu ia ʻanautolu. Ka te tau talanoa tautolu ki he loloto e ʻilo mo e tufunga fonua mo e nima meaʻa mo e faiva ʻetau fanga kui. Pea ʻoku kiʻi fakaninimo ia ʻoku fehālaaki ia mo e pehē ko e kuonga e fakapoʻuli. Naʻe ngaahi pē ngaahi meʻa naʻa tau kehekehe mo nautolu. Kae tuku mai ke fakaʻosi atu ʻa e public lecture pe ko e malanga fakaako ʻoku ou fai. Mou vakai mai ko e ʻotu kaveinga ē. Te u toki ʻalu au ki ai he ʻoku ou fiemaʻu ke u ʻalu ki ai ki he ʻotu kaveinga mo e vavaloa, mo u fakakaukau ki ai ki heʻetau tala e fonua mo ʻetau tupuʻanga mai. ʻEtau tupuʻanga, pea mo e anga ʻetau ʻilo mo e poto. Sai, mou meʻa mai ki heni. Ko e Haʻamonga ʻa Maui Motuʻa eni, ʻoku ʻi ai hono ʻotu kaveinga. Pea ʻoku toe ʻiloa pē ko e ʻAlo Tolu. Ko e foʻi tolu ko ē mou meʻa mai ki ai. Ko e Haʻamonga ia ʻa Maui. Ko e Trilithon, ko e hā? Ko e ongo fuʻu pou ʻe ua, pea mo e foʻi fata ʻi ʻolunga. Ko e Haʻamonga ʻa Maui ko e hā? Ko e foʻi ʻotu kaveinga ʻe tolu, pe ko e ʻAlo Tolu. Ko e poini fakaʻosi, heʻikai ke u ʻalu ke fakaikiiki ko eni, te u toutou talanoa ha taha ʻi vā kehekehe. Ko e poini mahuʻinga eni ʻoku ou fie lave ki ai, heʻetau haʻu ki he ʻotu kaveinga. Ko e ngaahi tufunga fonua lalahi kotoa pē naʻa tau fai. Naʻa tau hanga ʻo fakafehokotaki ia pea mo e vavaloa. Ko e Haʻamonga ʻa Maui, ko e maka, ko e matapā, ko e hā hono faʻahinga ʻuhinga, hūʻanga. Ka ko e Haʻamonga ʻa Maui Heketā, naʻe tufungaʻi ia ʻo fakatonu ki he ʻotu kaveinga, pe ko e vavaloa. He ko e foʻi kupu ʻe tolu ʻoku faʻu ʻaki e Haʻamonga ʻa Maui, ko e Trilithon. Pea ko e Haʻamonga ʻa Maui he vavaloa ko e foʻi ʻotu kaveinga ʻe tolu, ʻa e ʻAlo Tolu. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. Te u toki haʻu ʻa ha taha ʻi vā kehe ko e ʻū meʻa lahi ʻi heʻetau tufunga mo ʻetau tukutukulau meʻa ʻi onoʻaho. Naʻe fakaʻilongaʻi ʻo fakatatau ki he vavaloa. Ko e foʻi poto mo e ʻilo matuitui ange fau. Ko e fakaʻosi. Ko ʻetau fuofua hanga ʻo tohi hotau hisitōlia. Naʻe ʻikai ke tau tohi ha pepa pe ko ha maka. Ka naʻa tau hanga ʻo tohi ia he meʻa ʻe ua. Naʻa tau hanga ʻo tohi he kupesi. Pea naʻa tau hanga ʻo tohi ʻi he vavaloa. Ko ʻetau ngaahi fuofua tala motuʻa, ʻoku ʻave kātoa ia ʻo tohi he vavaloa. ʻA e talanoa ki he Haʻamonga ʻa Maui Motuʻa, ko e Humu mo e Toloa, ko Maʻafu-toka mo Maʻafu-lele. Ko Vilitoa Hahake, ko Mounuafe, ko e Tuʻulālupe mo Mataliki. Ko e tō ʻa e laʻā mo e hopo ʻa e laʻā. Naʻe tuku kātoa ia ki he vavaloa. Pea tuku kehe hono ngāueʻaki fakaeʻotu kaveinga. Ka naʻa tau ngāueʻaki ʻa e ʻotu kaveinga ʻa e vavaloa. ʻO ʻave ʻa ʻetau ngaahi tala ʻo fakapipiki ki ai. Pea naʻe nofo pē ʻetau fanga kui ʻo sio ki he vavaloa. ʻO sio ki he fetuʻu mo e māhina. Pea mo e ʻotu kaveinga ʻi heʻetau ui. ʻO tau talatalanoa pē ki ai he kuo ʻosi tohi ʻa e konga lahi ʻetau hisitōlia mei he kamataʻanga. Kae kehe, ʻoku ou fakatuku ʻaki ʻa ʻetau kaveinga, fai ʻaki ha kiʻi fakamāʻopoʻopo. Ko e fata, ʻoku fanauʻi mai ia ʻe ha humu ʻe ua. Pea ko e fata mo e humu, ko e loko ia tefito ki he humu ʻo e puleʻanga hau ʻo e Tuʻi Tonga. ʻIkai ngata ai ka ko e fata ko e maluʻanga, ko e fakalāngilangiʻanga. Ko e fatā ʻoku ne hanga ʻo fua mo maluʻi ha faʻahinga meʻa, mo tataki ha faʻahinga meʻa. Ko e fatā ʻoku lava maʻu heʻetau tufunga. Ko e fatā ʻoku lava maʻu ʻi heʻetau nimameaʻa. Pea ko e fatā ʻoku lava maʻu heʻetau faiva. Te u toki hoko atu ʻo talanoa ki he faiva mo e nimameaʻa, mo ʻeku ʻuhinga ʻoku ʻi ai e fatā mo e humu. Kae kehe, ʻoku ou fakamālō atu ki hoʻomou meʻa mai. Pea ʻoku ou fakatauange pē, ko e fakavaʻe pē eni e ngaahi fakakaukau, kei toe lahi ʻaupito e ngaahi public lecture te u hanga ʻo ʻoatu ki he ʻalu fakaikiiki, ʻikai ngata pē ʻi heni, ka he ʻalu fakaikiiki ki he nimameaʻa, pea mo e faiva. ʻOku ou fiefia pē heʻetau maʻu ʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ha kiʻi tukutukulaumea pē ʻi he anga ʻeku fakakaukau haʻu kiate au. Pea te ma toki hanga mo Luseane ʻo liliu atu eni ki he fakapapālangi, te ne fakaʻekeʻeke au fakaikiiki, ke feinga ke ʻilo ʻeku ʻū fakakaukau ko eni ka ʻi he lea fakapapālangi, ʻetau liliu ʻa e foʻi public lecture ko eni ki he fakapapālangi. Pea ʻe hoko mai ʻa e public lecture hoko, pe ko au, pe ko ha taha ia mei Loʻau, fakatonga, hangē pē ko e ʻalu atu hangatonu ʻoku ou fai, ʻosi ko ia pea ʻe hū atu au mo Luseane ʻo talanoa fakapālangi mo fakaʻekeʻeke fakaikiiki e tokotaha ko ia ki he ʻuhinga ʻene talanoa fakatonga. Ko e fatā ʻa e tamaʻi mata ʻo ʻetau meʻatū faiva. Ko e lea ia kuo fokotuʻu atu he Loʻau ki he arts, fakatonga ʻo e arts ko e meʻatū faiva. Mālō hoʻomou meʻa mai, ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ka mou meʻa ā. He sila ki vai? He sila ki vai.